Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pram ƀet hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua păn kơ. Mông anai Dega News kơkuh bơni abih bang ană tring ƀuôn sang kiăng mơdah hăng tơlơi yet lê ruă ruê. Kơnuk kơna Yuan ră anai ta ƀuh mĕt wa. Ră anai yua hơget čar tač rơngiao ƀuah kơ ta ñu, lĕ abih bang bruă kiăng kơ ñu ngă. Hơdră hăng tơlơi ñu ƀuăn grơ̆ng hăng rĭm thŭn. Ñu nao pơ čar arăng, arăng nao pơ ñu. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơkra kơ bruă kơ tơlơi kơđi čar, hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Yuan ră anai lu mơnuih tar ƀar lŏn ala mĕt wa ta ƀuh tơlơi hơdip ƀing Yuan anai lĕ. Kơnuk kơna chính quyền Hà Nội anai lĕ. Ƀu rơka ƀu thâo plih ôh tŏ mơ̆ng ñu ƀuăn grơ̆ng. Mă mơ̆ng thŭn 2016. Ñu ký kết hăng arăng lĕ, mă mơ̆ng thŭn 2016 anai hiư̆m ñu lĕ. Truh 2021, mơi thực hiện hoàn toàn abih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đĭ piar, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ană čô, ană čô pơhiăp ƀơ̆ng tơlơi nao rai, lưu thông nao rai. Mơi kơnơ̆ng păn mĭ, mơi pơpăn đơ̆t ih dih yơh. Ñu lĕ či kơnang Liên Hợp Quốc đôč, ƀu hmâo bang pơdih pah, bang pơ anai ôh. Yua anŭn hă anai dơ̆ng lĕ, tui chính quyền Hà Nội ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu bang mơ̆, ñu hmâo bang kơtang kơ ñu bang kơ Trung Quốc. Yua anŭn ñu lợi dụng kơ čar Mi ră anai hiư̆m pă, Mi ƀuh kơ tơlơi anai mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video ih ƀuh pơtlon anai lĕ. Rĭm ñu arăng nao pơ ñu, ñu nao pơ arăng ñu ký kết hợp tác song phương, hợp tác song phương. Laih tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng laih ñu lĕ. Tự do thông tin, tự do báo chí. Hmâo tŭm nŭm laih lŏn čar Việt Nam. Yua hơget lĕ ñu tŭm nŭm truh ră anai ñu ka ƀu thực hiện lĕ. Truh sui anai blan anai lĕ arăng lĕ chính quyền Hà Nội ka ƀu thâo plih ôh kơ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ mĕt wa. Tơlơi video anai. Nâng cấp quan hệ với Việt Nam của Washington trong năm nay không được Hà Nội tích cực hưởng ứng. Các chuyên gia nhận định rằng Hà Nội lo ngại rằng Bắc Kinh có thể coi động thái đó là thù địch vào thời điểm căng thẳng giữa hai siêu cường Hoa Kỳ và Trung Quốc. Ih ƀuh yơh, Hà Nội lĕ yua hơget ñu huĭ, ñu mŭt hĭ tơpul Mi, pơ kơ ƀing Trung Quốc lĕ hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn ta ƀuh ră anai, ñu či nao pơ Mi, ñu huĭ kơ Trung Quốc. Ñu nao kơ Trung Quốc, ñu huĭ kơ Mi. Jing dua gah lĕ, jing kơnuk kơna Yuan anai ñu dŏ lăng, tơ̆ng yŏng đôč, ñu ƀu thâo nanao. Pơ Mi lĕ kiăng hợp tác, rơngiă, tơlơi anŭn mất đảng, còn nước. Pơ ñu nao Trung Quốc, hiư̆m pă. Mất nước còn đảng. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai mĕt wa. Ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ñu tơ huĭ ră anai lĕ ñu ƀuah, ñu prŭng, ñu huĭ. Kơ tơlơi anai yơh, tơlơi phiăn ta kơ ñu huĭ abih bang. Ƀu thâo kơđi piar ôh. Yua anŭn rĭm thŭn ñu nao kơnơ̆ng ñu lợi dụng ñu ƀlŏr kơ Mi đôč, ñu ƀu hmâo thực hiện kơ bộ luật tôn giáo kơ tín ngưỡng ôh, lĕ luật nhân quyền ñu ta ôh, kơnơ̆ng ñu ƀuăn ký kết song phương, ký kết song phương lĕ ñu lĕ. Yua anŭn ră anai rĭm čar hơnai lĕ arăng thâo ƀuah. Mi thâo, tơ ñu ƀlŏr kơ arăng ƀu djơ̆ Mi ƀu thâo ôh. Yua hơget lĕ Mi pơčưng lăng tơ lăn ñu nao. Mi ƀu djơ̆ ñu ƀu khăp mơnuih, ñu khăp mơnuih săp ih đuaĭ tơki kơ ñu, ñu ih pih pran jua kơ ñu, ñu či djru ih. Abih bang tăm yơh. Wơ̆t mơnơ̆ng mơnuă, wơ̆t tơlơi dêh dâo, wơ̆t kơ tơlơi công ty anai, công ty adih đĭ piar. Hlơi hợp tác hăng Mi lĕ mơ̆t lĕ prŏng. Săp đơi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu snam mă ñu huĭ. Ñu kiaŏ Mi lĕ kiaŏ đơ Mi mŭt hăng tơpul Mi lĕ hiư̆m pă. Ñu rơngiă hĭ đảng ñu. Rơngiă đảng ñu hiư̆m pă. Ñu hmâo bruă mă tăm mơ̆, ñu mĭn tơ hmâo bruă mă tah. Ñu ƀu thâo sun ngăn tăm tah. Ñu hmâo ñu lĕ ñu mŭt tơ Mi ñu hmâo rơngiă hĭ ñu yua đa đảng đa nguyên lĕ. Pơ ñu lui hĭ, Mi ñu nao Trung Quốc lĕ, pơ rơngiă lŏn ala, đảng ñu dŏ, ƀơi yua, yua anŭn ñu dŏ lưng chừng. Ră anai mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi brơi ih ƀuh tơlơi video, hăng tơlơi ruă ruê anŭn lĕ ih thâo kơ abih bang hơdră mơi brơi video ih ƀuh. Kơ tơlơi arăng lĕ kơ ñu. Anŭn mơi brơi ih lăng dơ̆ng. Hoa Kỳ hy vọng sẽ nâng cấp quan hệ trong năm nay, lý tưởng nhất là trùng với dịp kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ đối tác toàn diện với Việt Nam vào tháng 7. Nhưng các chuyên gia viện dẫn các cuộc thảo luận với các quan chức Việt Ih hmư̆ laih, Hoa Kỳ lĕ pơčah abih bang bruă kiăng ngă kiăng hă mơ̆ng thŭn ñu yua, blan anai, thŭn anai mơ̆n, blan 7 anai. Brơi kơnuk kơna Việt Nam hmâo ƀuăn grơ̆ng lĕ hăng tơlơi kiăng hĭ bruă hợp tác song phương anai brơi sir hĭ lĕ dơ̆ng. Anŭn ta ƀuh dŏ Trŭm blan đôč anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, bruă ñu thực hiện mơ̆ kơdih anai mĕt wa. Tui mơ̆ ñu gir. Anăm mơ̆. Sa lĕ ñu mŭt Trung Quốc, dua lĕ ñu nao Mi. Anŭn ñu brơi ruah kơ tơlơi kơ ñu hơdip kơ ñu pô. Anŭn mĕt wa. Anŭn lu mơta ta ƀuh ră anai, hơdră ră anai ñu tleh tlan anai, tui Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai. Yua hơget lĕ arăng kiăng pơčeh mơ̆ thŭn anai lĕ. Thŭn anai lĕ kiăng pơčeh kơ tơlơi ñu mŭt, ƀôdah ƀu mŭt. Anŭn arăng ƀuh. Hơdră arăng thâo mă bruă. Arăng ƀu lĕ plư hăng tơ ñu, plư nanao nanao mă mơ̆ng hlâo truh anai ôh. Yua anŭn anai krăp pơdơ̆ng tơlơi anai. Việt Nam cho biết, dù việc đó chủ yếu mang tính biểu tượng, nhưng các nhà lãnh đạo Việt Nam đang do dự, lo sợ khả năng trả đũa từ Trung Quốc. Theo ông Florian Feyerabend, đại diện tại Việt Nam của quỹ Konrad Adenauer của Đức, việc nâng cấp quan hệ chính thức trong năm nay không còn được coi là thực tế nữa, với sự cạnh tranh ngày càng gay gắt giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ và sự gần gũi giữa Trung Quốc và Việt Nam. Khi được hỏi liệu Việt Nam đã sẵn sàng nâng cấp quan hệ với Hoa Kỳ trong năm nay hay chưa, một phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam ngày 23 tháng 3. Ih ƀuh laih. 23 tháng 3 anai ta ƀuh hiư̆m pă. Tui Việt Nam arăng tơña Bộ Ngoại giao ñu tăk ten yơh hăng rơnih lŏn čar ƀôn hơgŭm prŏng. Yua arăng tơña đăp kơ hơi tơ ñu. Yua anŭn ƀuh lu mơta ră anai ƀu djơ̆ riêng kơ ñu ôh, wơ̆t kơ ană ƀôn sang ñu anai rŭng pơmă. Ƀôdah ñu ƀu mŭt ôh pơ Mi, pơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip mơ̆. Sa hăng Trung Quốc hiư̆m pă. Trung Quốc hmâo tơlơi hơdip mơ̆. Trung Quốc kơnơ̆ng lợi dụng kiăng ƀơ̆ng sun ngăn tơ ñu đôč. Laih dơ̆ng prai kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô mĕt wa. Yua anŭn. Pơ ñu nao kơ Mi, laih dơ̆ng rơngiă ih đảng ñu. Ñu anai hơnai ñu kơ păn kơ đảng đôč yơh. Ñu ƀu thâo păn ôh kơ ană ƀôn sang ană kiăng tơlơi hơdip pơ ană plơi pla kơ ñu pô. Yua anŭn ană tring. Anŭn lu mơta ta ƀuh kơnuk kơna kơ sang Việt Nam ñu ƀu hmâo cơ hội ñu dŏ hơdip dơ̆ng ôh. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua mơ̆ng thŭn anai yơh, arăng kơtit kơ ñu tăm yơh, ƀu kiăng ñu kra, ñu plih, ƀôdah ñu tui hă ƀu tui. Yua anŭn ta kăp lăng. Tơdah ñu tui hiư̆m, anŭn lĕ kơ ñu. Tŭ yua kơ ñu. Tơdah ñu ƀu tui hiư̆m lĕ, ƀu tŭ yua kơ ñu. Yua anŭn lĕ tơlơi anai mĕt wa, ta ƀuh tleh tlan yơh. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai. Anŭn laih dơ̆ng Bộ Ngoại giao ñu. Anih dŏ pơ čar tač rơngiao. Čar Đức. Laih dơ̆ng hmâo mơ̆ ƀing sinh viên, ƀing tơpul mă bruă nao ur krao ƀơi anăp sang Tổng lãnh sự Việt Nam dŏ anih čar Đức anih, ur krao kiăng hmâo rơngai kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih mơ̆n. Yua hơget lĕ, bruă tăm dih kơ mơi hmâo pơdah laih dah ih ƀuh. Anŭn ră anai dơ̆ng Hoa Kỳ dơ̆ng pơdah brơi luật tơlơi phiăn. Brơi ñu mŭt ƀôdah tŭm ñu ƀuăn krong ñu, ñu ký kết hăng arăng anŭn, brơi ñu thực hiện kơ mông anai. Đưm đă ră hlâo ñu thực hiện laih, ký kết laih, samơ̆ ñu ƀu ngă ôh. Kơnơ̆ng ñu ký kết thực hiện, ký kết song phương mă hrăm a đôč, samơ̆ mơ̆ng bruă ngă, bruă pơdah pơrơngao, ană ƀôn sang ka ƀu thâo yua ôh. Ƀu tŭ dơ̆ng kơ ană ƀôn sang ôh, yua anŭn mĕt wa. Anŭn krăp hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi mơ̆ng dah anai. Nói, điều đó sẽ xảy ra khi thời điểm thích hợp. Nam ngày 23 tháng 3 nói, điều đó sẽ xảy ra, đã sẵn sàng nâng cấp quan hệ với Hoa Kỳ trong năm nay hay chưa? Một phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam ngày 23 tháng 3 nói, điều đó sẽ xảy ra khi thời điểm thích hợp. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai čar Mi tơña kơ ñu, hĭ pĭn kih sĭ ngă bruă. Laih dơ̆ng dah bruă. Anŭn ñu lĕ brơi hmâo mông hăng tơlơi keh kal kah. Mơi tui mŭt yơh. Hiư̆m pă dŭm blan, dŭm thŭn, dŭm tŭ thŭn dơ̆ng. Kiăng hmâo tơlơi keh kal. Anŭn anai mĕt wa, ta ƀuh kơ tơlơi anai, mơi brơi ih ƀuh, hmư̆ kơ tơlơi anai. Nhấn mạnh mối quan hệ bền chặt mà họ đã có. Hà Nội có thể cảm thấy miễn cưỡng khi chính thức nâng cấp quan hệ đối tác toàn diện với Washington. Bích Trần của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế của Washington nói. Yua anŭn mĕt wa, mơi mơdah anai pih pang ih ƀuh laih, kơ tơlơi hơdră, arăng mơgŏ, arăng tŭm tơ ñu, kiăng ñu ngă bruă, arăng pơdah laih kiăng ñu thâo, kơ hơdră anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn ră anai hlơi rŭng kơ tơ ñu. Ră anai kơ ană ƀôn sang tŭm Bộ Ngoại giao ñu anai. Arăng nao kơtit kơ ñu, laih dơ̆ng trong nội bộ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ră anai ñu lưng chừng, wơ̆t Bộ Ngoại giao dŏ čar rơngiao ñu mơdah ñu mơdăp mơdĕč mơ̆n. Hiư̆m ră lĕ kơ ñu, ñu lĕ tơgơ̆n hmâo cơ hội ƀơi. Yua hiư̆m pă tơgơ̆n hơpĭn či hmâo cơ hội dơ̆ng. Tŭm mông, tŭm gưl, tŭm mơneč laih ta ƀuh ñu, tŭm mơdĕč kơ arăng. Yua anŭn ană tring. Kơ tơlơi anai tŭm klŭng kơ mơi kiăng yet lĕ ruă ruê. Mơ̆ng anai kơ Dega News pơčih mông kơ bơni abih bang ană tring ƀôn sang khăp ing ƀing ih khăp lăng grăp hrơi mông mơi mơdah hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega, kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh, plơi pla ta thâo kơ bruă tơlơi hơdip ră anai. Bơni abih bang, mơi hơ̆k mơak ih khăp lăng. Bơni mă ayŏng adơi ƀôn sang, plơi anih ta jĕ. Bơni ta ƀă anih ta plơi plơi.